Það er þannig, það bara ástæða til þess að hlakka til norðurferðar. Já, förum þetta með rútu þannig að... Já. En við þurfum bara að gera góða ferð þangað, góðu sigur í dag, frábæðvörn. Við erum ekki búin að spila 6-0 vörð þannig að við vetur. Spilum hann í dag, tókum séns og bara spilum hann mjög vel. Hún smallu einhvern veginn og passaði bara vel saman. Já, hún small mjög vel og Jón Heiðar og Davíð voru að drepa það þarna. En það bara 1-0, þetta bara rétt að byrja. Já. Menn höfðu þið svona áhyggjur fyrir hennar leik og maður höfðu svona séð að þeir sem voru að spá fyrir úrslitin að ég ætti í erfiðleikum með já, sína menn meidda. Þeir spiluðu allir kannski ekki heilir en já, það eru því ungu strákarnir sem eru að koma upp og sína ykkar. Já, nú þurfum við bara að vera með punk og sína að við eigum að vera í þessu liði. Já. Er þetta, mér finnst ekkert skrítið að þeim sem spáð segir í þessu, ég meina þetta frábært lið. Mm-hmm. En það bara gott fyrir okkur að fá svona smá aukinn búst að segja að við skulum tappa þessi heim í. Þá mætum við bara kraft meir í það. Já. Þú með, já, hvað, 2-3 í dag ekki? Hvað? Jú, eitthvað bara, við unnum hérna leik, það einu skipt máli. Já, það svo leis. Hvað þurfið að halda, náuðið að halda þessari einbeitningu og þessu svona í er þetta í á Akurri? Já. Það verður náttúrulega rosalegur heimavöllur heim að segja. Það verður mjög erfitt. Svo líka eitthvað AKF Extreme að það fyrir norðan, þannig að verður glatt stappa. Já. En þetta er bara skemmtilegt verkefni sem við þurfum að klára. Já. Og gerum það bara. Klára Akurri og fara svo skíði bara á Extreme. Já, jafnvel. Bara Já. Big jump eða eitthvað. Já, svo